Teman-teman, saya mau bikin cek akai ke cek akai atau cek pun 6,5 mili ke cek pun 6,5 mili atau cek TS ke cek TS ya. TS itu tips dan shield. Ini potong kira-kira ya 2 cm lah. Ini anti noise pilosis. Jika kabelnya dapat kabel yang lama bukan kabel baru, ini biasanya berminyak. Ini yang serabutnya berminyak, ini hendaknya di solder pakai celup ini ya, pasta ya. Nah, semuanya celup ke pasta ya. Ini pasta solder Yoshinoyama. Ini saya pakai pasta solder. Nah, jadi minyaknya udah yang menyebabkan timah susah nempel, ini dihilangin sama pasta solder ini. Jadi ini untuk kontaktornya lebih bagus ya. Ini pakai konektornya yang bagus ya, listrik. Ini ada konektornya. Ini kebetulan saya dapat ini konektor yang stereo ya. Ini ada T, ini S shield atau TRS, disebut stereo TRS ya. Yang satu itu ini tengah, ini pasti tengah. Ini yang dua S nya di sini, ini yang ground. Nah, karena ini dapatnya stereo, kalau mau diuji ini yang tipnya atau tengahnya itu berarti tengah ini ya. Yang ini S nya ini ya, ini yang groundnya. Karena dapatnya stereo, tapi kalau misalkan ini cek pun atau cek TS atau cek akai itu dari instrumen, baik keyboard, baik gitar maupun drum elektrik, itu ke mixer itu hanya mono ya. Jadi kalau beli atau dapat stereo harus dijadiin mono aja. Jadi ini S sama R ini digabung biar enggak kerja dua kali. Kalau orang lupa masang ini, buka solder lagi. Selalu pasang terlebih dahulu, melakukan penyolderan. Terus usahakan ini dikasih timah kecil aja. Pasta solder ini ngilangin timahnya langsung nempel. Kalau nyolder gini jangan panas-panas ya. Kalau panas ini plastiknya pasti memuai, meleleh, dari sini goyang. Kalau goyang itu bisa noise, krok. Nah, karena bad kontak. Jadi kalau nyolder sekali jadi cepat, yang penting cepat, nggak kepanasan, plastiknya dijamin aman ya. Kemudian kasih timah. Nah, ya ini sama ini jadi satu ya. Ini sama ini jadi satu. Plastik jadi ini ground ground yang nomor 2 nyambung, masih nyambung. Yang tip ini
nggak boleh nyambung sama front shield atau air shield sama tip ya, nyambungnya. Jadi ini cara membuat jack tone 6,5 ke jack tone 6,5 atau jack TS ke jack TS atau jack Akai ke jack Akai. Ingat ya, kalau beli jack tone atau jack Akai untuk bikin colokan instrumen ke mixer, usahakan ini jangan pakai yang stereo, prinsipnya perlu yang mono, karena keyboard, drum elektrik atau gitar itu hanya mono masuk ke mixer. Nomor 1 sama nomor 3 ini digabung, ini nomor 2, biasanya ini dikasih nomor 2 ya. Kiranya berguna dan bermanfaat. Terima kasih.